kelelong ya ben kamako kina go medimo ifetwa mbatho bantu afetwa medimo motho go gutlela batho hantle ka pampe se tlaba thebe medimo a tlosa ba tsugele le wa ka kwa ya badimo e ga sa tswe ke tla la ka thapelo le ka moriana thube ana tsatsa wa foka mo fokeng wa potolo ka se fea maeba go ngono puseletso se ya mantutse re bina ke du ka mo go bane ka mako ke tsena ma botsela se kwele ba tsalwane re kena mageng ka me se tswa metsi ga tletse ka pitso ga magula taona mo go ngwana tshilolo ka go ya bonolo ena ke yana na go heba haga ba go ga letsatsi ba thuela dingaka le baloi batho ba ntse bo lefatse ka bophara matsatsa di yalanga ka botlalo ditema ntate maphate kile maga go motsa bo nkgono le bo ntate mo ba bane ba ka go wena hantla sentle go ya le ho ya le magungo go tla iphumana. Ladies and gentlemen, welcome to Haebe Kamako compilation courtesy of Pitso ga Magula PTY Ltd. Menna le bitso la ka ke Pitso ga Magula mosebetsi wa ka go gutlisetsa batho bothong ka mmino wa Kamako ke ena he e tswa Stalin Kamata e kgoleletse molemo ke wile Haebe Kamako ke bophelo bo sa feleletse ke motlang o ikutlwa o tsena o potsa e bina le bomang ke bina le fela kuti le branda fase ka pokelo ena ke hopola ntate a ntswala mpalo siga dintja tshale ga Magula moya o ka telele ka kwano ke sebete sa o bya tau se tswetse modimo ka bophelo ba ka mothibe go nkopela tsibolo le leselelo tse ba taba tsa thumo ha o ka fita makolo ba botse di play di ene ka nna ba ke tswa